Les Voix du Havre. Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre. Je vais vous lire un extrait de Soleil exigeant, Parcours d'hiver de Thierry Loisel aux éditions Nihil Obstat. Le jour lentement s'est levé, pâle, sans authentique relief. L'étendue n'est plus rien, la lumière est moussée, ma déambulation froide. Au-delà de la cambrure de quelques collines chauves à la peau blanche épaisse, le soleil intimidé paraisse. Tout est feutre, tout est glace. L'univers semble définitivement fatigué de parler. Je marche sans raison sur des sentiers absents, gommés par la poudreuse. Libre, donc, de ne pas rêver. La matinée est calme. À peine suis-je transi. Une simple pensée. Il aurait fallu que je trouve ma place au village quitté, ou bien peut-être ailleurs. Mon destin disait non. Il valait mieux se taire. Alors j'ai ressenti sur mon corps une secousse imprévue, plus remuante qu'une caresse, plus inquiétante qu'un poing. C'était encore le vent, toujours le vent. Par un réflexe presque comique, j'ai levé les yeux vers la cambrure des collines. Leurs lignes s'effaçaient, la tempête se levait. Un sable de fins flocons s'est formé tourbillonnant. Le brouillard de neige peu à peu s'avança, menaçant au sifflet du blizzard. Bientôt un mugissement. Que fallait-il faire ? Pas d'abri, pas de gîte, aucun arbre, aucun refuge. J'allais droit au-devant de l'épreuve. Je n'avais pas le choix. La tempête approchait et je marchais vers elle. J'avais ma couverture parfaitement dérisoire. Le rythme de mon pas devait être rapide. Ne pas tomber surtout. Produire par ma seule marche la chaleur nécessaire à la vie. Le contact fut ordinaire parce qu'il était prévu. Le vent rageur, libérant une armée de flocons terrifiants, me gifla tant et si bien que j'en rageais moi-même et redoublais mon pas. Toute pensée, même mon idée simple, qu'il aurait juste fallu que je trouve ma place, se laissa distancer, victime de la tempête. Et pourtant j'avançais, n'ayant pas d'autre choix que de fermer les yeux. Je ne sais pas comment cette autre idée m'est venue, comme une contrainte, comme une idée contrainte, mais qui n'est pas souffrante, tout au contraire, qu'il faut laisser germer car elle est une caresse, un phénomène magique et qui s'adresse au corps, qui vient de très profond. Un son, en effet, étonnamment fluet, s'est mis à sortir de ma gorge, comme une invocation, un chant improvisé, articulant des mots qui n'étaient pas ma langue. Celle du pays d'Anna, peut-être, ou celle d'une autre absente. C'était sans importance. J'en ressentis un plaisir infini. Était-ce celui du chant ou celui de la langue ? Plutôt qu'un chant, d'ailleurs, c'était une litanie qui venait de très loin. Enfouie, au plus profond, et si douce à émettre. Fluide, de l'ordre d'un secret qui s'échappe et gémit, remontant de ma gorge comme d'un puits n'ayant rien d'un miroir. Ce son, bruissement de mémoire, c'était un son d'amour. Ses accents trahissaient qu'il ne se contenait plus, beau comme un chagrin, tout prêt à s'affermir dans une plainte indiscrète. Presque sourde, mais sereine, éplorée au hasard de mes cordes intimes. Le plaisir était sensuel. Était-ce dû à la langue ? Si mon chant, ma litanie, était née de la langue d'Anna, elle s'était poursuivie dans la langue des collines, ce dialecte local du pays traversé. La plainte, puisque peu narcissique, prenait l'accent d'un murmure éternel, une source claire, et riche d'une consolation magique. Et plus ma gorge improvisait, plus redoublait la tempête. Avais-je jamais produit quelque chose d'aussi beau, d'aussi peu orgueilleux, avec ma propre voix, assourdie par le vent, quasiment effacée ? Le chant se poursuivit dans ma langue native, toujours improvisant. Et j'appelais, je m'éplorais sur une immense absence que le vent même m'empêchait de nommer. Puis, au plus fort des bourrasques, au plus épais du froid brouillard de neige se mêlèrent finalement les trois langues. Je ne saurais pas dire combien de temps s'exprima ma prière, babel musical ou long récitatif, mais l'illumination avait par-devers moi réchauffé ma pensée. J'avais ouvert les yeux. La douleur était là, rougie contre le vent, tout prêt à pleurnicher. J'en restais un moment incapable. Mes larmes étant gelées, le vent seul était fautif, ayant rendu ce monde glacial et si sauvage. Je vous ai lu un extrait de Soleil exigeant, Parcours d'hiver de Thierry Loisel aux éditions Nihil Obstat. C'était Les Voix du Havre.
Une chronique en partenariat avec les bibliothèques du réseau Lire au Havre.